Vamos a iniciar con el programa musical de una manera comercial. Hoy vamos a bailar el ritmo y el sabor de la música comercial que traemos hoy, la frecuencia auditiva. Vámonos con ese tema que nos dice así. Así es que, damas y caballeros, llegó el momento, llegó la hora de agarrar nuestra parejita y vamos al centro de la pista. Bailamos. Ahí va. Hoy iniciando la música comercial. ¡Vámonos! Dale, ahí está la cumbia mexicana. Bailamos con ritmo y sabor. ¡Tambor ligero! Ahí están los primeros saborcitos de la noche. Venga rico con esos tambores. Venga, señores, un cachito de los tambores y la cumbia mexicana. Hoy con la organización Chupa Fuerte. Y esta es la cantina. Vamos a chupar, vamos a bailar. Venga, sabor. ¡Ayo! Venga, señores, vamos al centro de la pista. Y dice... ¡Sabor! ¡Ay! ¡Tambor! ¡Ahí va! Vámonos, señores, bailamos esta noche. Iniciamos labores. Hoy la música comercial. Hoy para ti la frecuencia auditiva. ¡Ay, qué tambor!
están las charolas. Ándale, ándale. Que suenen las charolas. Saca la batería de la casa. Venga ese ritmo, venga ese sabor. Ya se va el tema. Agotiza el tema. El sabor de Marino Chávez. Chucho Míguez. Se va. Se va, que va. Ándale, ándale. Océano. Bueno, pues damas y caballeros, únicamente estamos iniciando labores. Hoy en esta noche, claro que sí, la presencia de Chuchos Palomares, la frecuencia auditiva, Sonido Océano.